Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na, hnub no tij Txooj Hawj yuav tau tus nyuj no los na, zoo nkauj tas siab nrho na. Yuav luag 3 phav los yog na, tus nyuj no na, kim tas zog li lawm. Kub zoo tiag tiag li na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Tab tom muab nqis tsheb kiag li no, tab tom yuav cab mus nram tsev na. Ho txog ntua tsev li qhov nej pom no lawm na. Tij Txooj yog ib tug nyiam nyiam nyuj sib nro tshaj plaws no, ib tug tseem kaw nam nkuaj no na. Tus nrad los tseem khav tas siab nrad tuaj li na. Tus no zoo nraug kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Qhov nrov phoov xwb na tus no na. Lub suab nqov zoo tshaj plaws tus no na. Lawv thab muab phib cuam tswb los? Kav liam yus mam yuav yus rau mas. Kub zoo tiag tiag li na tus nyuj no na. Kub ces tib tsis tau li na. Kub ces loj thiab kub zoo tas zog li na. Yog, yog, faj, yog, yog. Kub zoo tiag tiag na, ob dos tawm kub ua vaj los? Ib dos ib noog los? Ib dos ib noog kub na, zoo nkauj tas zog na. Siab dua ntev zoo nkauj na tus nyuj no na. Zoo nkauj kawg nkaus li, sab sab ces yuav muab cab coj los khi pem no so ib pliag na. Kub ces zoo tiag tiag tib tsis tau li na kub. Ntxov los zoo nkauj tiag tiag li, xim plaub tus nyuj los rau tes rau taw los zoo nkauj zoo nraug phim tus nyuj tshaj plaws li. Khav kawg na, vas thib 18 no yuav muab tso saib seb zoo cas na. Seb tsis muaj tus kam nrau xwb lauj tus no na. Nce tsheb tag kis no 8 moos sawv ntxov xa kam kam ib hnub no. Tus no thaub mus kem deb los yeej nrau na, tus nyuj no na. Pob tw los zoo nkauj tas zog li. Ko tw ntev zoo nkauj heev na. Ko tw mas suab yig puag no xwb zoo nkauj tas zog li. Tib tsis tau li na pheb nyuj no na. Leej twg nyiam raug no los txhob siab deb na. Nqov nrov phoov xwb na, khav tas zog na. Thaj tsam 5 xyoo nyuj ntawd li hov tus no, 5 xyoo, 5 xyoo ntau ntsis ntawd. Yog faj, yog, yog. Nqov nrov phoov xwb zoo nkauj tas zog li.